Hindi ko rin irugi mga kasin. Kaya't sa gudayan ti pakasaritaan ni Tonyang iti Ilocos Norte anapauluan sa Bali agaget. Dear Kasin. Sakbay man nga inak isalaysay ti pakasarita kasinyong kablawang kaman iti naragsak nga aldaw ken advance Merry Christmas kastameten ti Sibubukel Anemars Studio family. Kablawak pa dagiti padak nga kanayon nga mangsubsubaybay kadaytoy nga programam. Ket agkidawak kuma nga kalpasan nga inka maibasa dati surat ko nga balakadan dakto kuma. Tangamin kasinyong awan mo ti problema mi iti asawak nga ni Lester. No apay amadanagan launay ni nanang nga amangan no marakrakto ti pamilyami. Jak maawatan ti inak kasinyong tawam mo ti makita na nga problema mi. Saan na kami mo't makita nga agap-apa iti asawak. No apay nga biyang-biyangot launay, nakaungungot launay. Nga tunggalag kita kami ket kasla masikuran launay ket sumanao. No anya dayta nga ugali ti inak kasinyong ken no anya ti nanggapuanan na. No apay nga kanayon nga sumanao, kanayon nga biyangutan, kanayon nga ungtan. Kastiyo man nga inak inuten nga isalaysay. Kung naktupay ka, nga si kadeta. Ay na, masagang ka man dito yan. Tunyang. Ape ayan nanang. Ada ka manan dito'y sangot ti Tianggi nga makisischismes. Awan nga rin ti maubra di balay nanang. Tagmay sakang mo ti jay. Napanmat ng opisina ti asawa nga ni Lester. Kaya napanmat nagbasa ni Lloyd nga anak mi. Awan ti aramidim ijay. Gaputa, pagsadutamot amin nga banag nang runa ti trabaho iti balay. Imbag ka pa'y atawan ti aramidam. Idinto nga siyak. Anya pa'y lang nga oras. Nakalaba akaon, nakadalusa akaon, nakainawa akaon. Ikat inakman makitsindan agisaganak tumanan ti pangaldawan me. Ay nananang, no dayta kinagagatyo ti kanayon yung lang ibagbaga kanyak, alakit di dakayon ti kagagagatan. Kat anyang nga ti aramidik no, masadutak nga ron. Ken maysa, awan mo't nga talaga ti trabaho di balay. Kesa awan ti ubrakin dyan, awan ti aramidik, may kala makisistorya. Ka makichischismis ko nam ninanang sumanao kay manon. Ay bagmantas man anusan na ka ni Lester nga asawam kung nakasadsadot ka. Ada sa bali nga paggagatak nanang, kanayo mo lang nga ibagaday ta kanyak, nga ada sa bali nga paggagatam, anya kumaday ta. Basta nanang, awan to pa iti problema mi iti asawak, saan ba't nga sumanaw kanyak? Ta nakatumpong ka iti nakasingsingpit unay nga asawam, na anos kidi naapay agsida awak, dayta nga kinasadot mo, at dati nangayat king kaakas kin ni Lester. Ninanang manen. Kasti kunak nanang, awan ti parikot mi ti asawak. Iso nga saan dak nga rumbeng nga uungtan. Kanayon dak lang nga biyangan ka anak ko ta makitkitak madeta nga madi nga aramid maw. Makichischismis ka dito, idinto nga sigurado nga di ka pa'y nakalaba, di ka pa'y nakadalos iti balayaw, ti arubayan yaw. Bakit no di ka pa'y nakalutaw? Api ko mga gluto nanang, idinto nga awan mat ti kaduak nga mangan iti aldaw. Tagbalbalon mat ngagpadpada dagiti agama. Ket saan ka nga agluto ti kanemaon kasta kasadot mo pa yun ti agluto iti kanam. Imayak nga ron nagipanganan dito kada ko Madre Lisa. Ket pambaran min ginistorya. Agchismis ko nayo panggambat ti biyag ti sabali nga tao ti pagsarsaritaan yaw. Ibagbagak keng ka tunyang. No saan mo nga isardeng deta? Dumteng to ti panawan nga maumaking ka ni Lester ket panawan na ka. Tandaan ti saok. Ay nananang, saan nga deta ti rason no api nga panawan ti may isang asawa na ti asawa na. Na, api ko mga saan, no sadot ti asawa di mo panawan. Api nga da kayo nanang,
Anya. Nakagagagat kayo ako nayo. Ngayon apeng nga nagsina kayo kinitatang. Agis sa anak ngayon sina ni tatang yaw. Siyak tinangisina kinkwana. Tanauma akong kinkwana. Uwan ataka na yun kay nga sumanauna nang. Kaday mati pagrebrebel dyan siguro ni tatang idi. Ay, ni tatang yun at aking problema. Isot ada problema na saan nga siya. Kung saan mo nga isubli kanyag dati ibagbagak. Tasikati ada nalawag nga problema na. Deta kinasadot mo anak kao. Taamok, tamapapanak iti balayo nakawarwara. Nga di ka tupe agin inaw. Ay nananang, sigurado nga ni Lester ti pagtrabahom tuno agga po iti opisina na. Saan ka de? Taore ni Lester kakasarsaritak do kwa. Nanang, isarding yo kumadaytan. Kababain ki ni Lester. Uwan anak kababain nga agpaisaw. Tasyak ti babain nga unay anak kao. Tanak kasadsadot ka. Bakit do ibaga na nga siyak ti malaam idinto nga nakagagagetak. Ure no kastuyin ti tawing kao. Ay na masikuranak no awan ti aramidak sa anakasking ka. Nga dahi tala makachis-chis besti amuna. Panawang kay malaang ng nanang. Nakadadong sa uyo manan. Da kayo gayam nanang. Tamok akot no awag ka pa'y dito eh. Tama na pangkaman nakichischismisan. Anya ka di man ti bagayo nanang, umendak ka di man ng sermonan. Ay, kwa, nagluto ak iti bibing ka anak ka. Kat amaw nga di ka pa'y nakaluto. Mabisinan lakit di nga sumangpot ti apu ka. Kastamot ti asawam. Agluto ak tumadamdaman nanang. Nakasagana mo ti luto kon. Ay, imbag pa'y ata deta amom ti agluto. Tano saan ay na awan na pulos ti ser-servimon. Ay, naganos kid di ani Lester. Sumri kay kid din nanang. Taing kay lata ipan ijeelamisaan deta linuto yung abibingkan. Ta meriendaen to latan ni Lloyd inton sumangpot manipod iti pagadalan na. Ay, ngay, ay! Diyos ko, ay, nakawarwara ditoy. Madamdaman nanang, urnosen to ti asawak. Ay, di ba lasi ka ti bang urnos? Adangor ti buyak iti cellphone ko nanang. Sumanao kay manang. Kastalatan, imbag man ta makaangas ka pa'y, nga mangkit-kita ka dagito yung awara. Saan umat-une nga nawara nanang? Nakaro kay laune ngamin nga agdilaw. Basit laang madayta, isugarawd, basit laang dayta nga awara ko nam. Ang di mo pa'y maaramid, di mo pa'y maaramid nga urnosan. Ay na Diyos ko aya, no siyakla ko ay na, saan nga mabalin ti kastoy anak kao? Ay na, panawan na ka ti asawam no kanayon lang nawara ti masangputan na abalay. Ape nga rodda kayo nanang kunak tumanen. Na imatangak idi no kanayon, no kasano nga kanayon kay nga agapakin ni tatang. Nga uri no ibagayo nga nagagot kayo. Ay na, pumanaw tumot ni tatang, takanayon sumanao kayo. Oo, talaga kid di amam martik ti amam Na imbes ko mga tumulong ag trabaho, kalpasan na nga gapo iti talon. Ay na, mapankid di makiin-inom ti ubrana. Ay nananang, saan kumamot nga kasi ni tatang no saan nga kastat ugali yo. Anya ko matmadi nga ugalik. Dinto nga inaraaramid ko ti amin nga pagrebeng akas asawa. Nakita yo, mat no kasunod kina ornos ti balay tayaw. Idi agigyang kay pailaeng. Wen ananang na ornos nga agpaiso ti balay, angem digiti agtagi balay, saan mo't nga na urnos. Isungaron ka na yung kay nga agapa kinitatang idi, gapo ka dayta nga ugali yo. Ay saan mo man nga isubsubli kanyak dayta Sika at sadot ka nga main. Kanayon lang nga bagbagaan ka nga mawan na pulos, di ka paatiw. Imbes ko mga agbaliw ka. Kusti ko naknanang, ada sa bali nga paggagatak. Anya nga sa bali nga paggagitan, ay na maulaw aking ka. Teta kalayon mo ibagbaga sa bali nga gagat. Ay, sa anak ton nga agbalaw, sa anak ton nga masdaaw. No, iti, may nga aldaw kat panawan na ka ni Lester. Unay mo't inanangan. Agawid kay manlangan nanang. Nadadaal man iti panagbuyak iti cellphone ko. Deta lat paglaingam. Hala, inakarudain.
Ayan niya ka dito yung may murinanta dito. Tunyang anak ka. Tang, yan tangay awan mo ti ay asawa yo. Kalpasan nga nagsina kayo kininanang. Oh, bakalain kayat yung asubyanan. Anya? Ay, saan napapasabag na anak ko? Anya? Kayat yung pa'y ngagmay-maysa kayo. Ay, kanayon mo nga sumarungkar dagiti apukaw. Naululimig pa itibiyag ko, itatag may-maysa ako na kunam. Ang imidi ang asawa kami pelaan kininanagyaw. Kanayon nga maburibor ti panunot ko. Kanayon na marengreng tilapayag ko. Gapot ti kina sumanao ti inam. Kaya nga kayat mo nga agsinubyanan kami. Idinto nga da kayo mati mangibagbaga nga agsina kami laengan. Tapati da kayo ket marengreng iti kanayon nga panangap-apa kanyak ni nanangyaw. Tabareng kunak kumatatang nagsinubyanan kayo ke isardeng ni nanangan ti makibibiyang kada kami nga kakabsat nang runa kanyak. Anya. Kanayon nak nga pagsawsawan, kanayon nak nga sermonan. Idinto nga awan ti problema mi iti asawak nga ni Lester. Apay, dilawin na kadimanan ti kinasadot mo. Sa anak nga sadot tatang, talaga laeng nga adas sa bali nga paggagatak. Isungar nga sa anak ba't nga apaan ti asawak. Kinagpaiswan na, naragsak kami nga din na. Ay, unata saan ka nga sumanao nga kas iti inam. Amok nga saan mo nga pagsawsawan ti asawam. Tanasingpet mo't kid di ti asawam Ay na, awan ti namnamaem anak ko. Saan kunto nga sumbyanan ti inam. Aging nga diag balbalew. Ay patsik pa ikidin nga awan ti pagbaliwanan. Ti kasi nga ugali na. Unay mo itong tatang. Nagagat-gag pa iso ti inam. Ang awan ti sabali nga paggagatan nan. Dahil dyan laeng nagagat-gag trabaho ti balay. Ket no ti kunam nga ada sa bali agagat mo. Nagtuba kayo nga agina. Taisuna, awan ti gagagatan na. Iti kasi nga basabali abanag. Kasta aya? Alangarod, maawata kong tatang. Talaga nga di yung kayatin nga subyanan ni nanang. Ang empty parikot ko, sa anak madlatang nga sardingan ni nanang. Kasla isupay ti mang dawdawat nga panawan nak when isinanak ti asawa. Adakon bakit? Ay, nibagtadakan lakay. Dandan niya ka makaluton, mabisin ka din. Samot pa gid Sinapak tinagawid ta. Umayak agurnos, umayak agdalos ti balay. Ta, umayak mo aglaba. Naisaganak mo't kid dinigit ti malabaanan. Ken washing machine mo't ti mausar. Iso nga, mairapin mo't sa bali nga trabaho. Nga rod, rugyam nga rod ti agdalos. Ta, irapin ko nga rod ti manglipas na ti ilot-lotok nga pangrabian tayo. Ni Lloyd, kumusta? Adajay ko silid na, agar aramid ti assignment na. Sige. Inakaroden rogyan, tigdalos. Sige lakay, tarogyak tumatan, dati obligasyon ko king ka. Dahil taman ti kunak, bakit? Ay na. Imbaglakad din nalpasan nga nangan ni Lloyd. Tadyak kaya't nga makitkita na nga subsubwang ka nga mangan lakay. Ay na, kay ayok launay no kasta nga pagserserbyan nakmet kalpasan nga maubrak ti amin nga trabaho iti opisina ken diti balay, bakit? Alangarot. Kaadom ti mangan tapno da pamigsam lakay. Ket ne, mapalaban ka madamdama. Awo na bakit? Subuan na ko nga rin na. Ay na. Uray no, kasanod banbanog ko.
may kat amin. Tunggal agawid ak ti balay, ket isirserbian nak akas laari bagat. Pagragsakak mo't lakay nga serbiyang ka. Ala, nga. Ah, naimas ka di tilutok? Nakain imas, bakit? Kasala nga dati lutom tinakain imas. No di ket pati si ka bakit? Ang madamdama day nga imas. Uwin ka di, basta laki di makaturog yan ni Lloyd. Kadi mabalintan ton nga. Aramiden dati kay ayo tangar aramiden. Ay, na Diyos ko aya. Naikat man dati stress ko trabaho kaya opisina. Ken kaslaawan ti bannog ko nga naglaba kada nagdalos kada. Ala, ngamin to no bigat bakit? Kasi dati. No agiwaraman ti anak ta, saan mo latang ururnoson? No natapok, di ka latawalwalisan. Tasyak to ti mga ramid day ta. Jak kayat ngamin nga mabannog ka bakit? Tapno no ti kasta, amok lakay. Di mo kayat amabanbannog nak. Tapno no, saan nga gaputal sa dutak? Nagagatak ngem, ti kayat mo nga paggagatak kiti sa bali nga banag. Nakagasgasat nga talaga king ka bakit? Ay no amula ko madagi di pada ka lalaki. No anya klase ti asawak. Nagagat ngem sa bali ti paggagatan na. Ay, kasta uri siguro ti apal da. Isubwandak pa yung amangan. Ang sikan tumot ti subwak madamdama bagat ha. Kasigod nga raramidin ta. Wen lakay. Ay na. Kay ayok mo't no subsubwan nak. Deti magusgustuak nga isubsubom kanya. Ay, na Diyos ko aya. Intan sapay kit din bakit? Mati napannog ka. Ket sakbay nga aramidin taday nga banag. Nasken pailaen nga imasahe ka. Tapno, wala. Tapno marelax mo dagiti muscle ko. Mayatakta ko ng bakit. Kun may isa, naganganas mo't laang dati aramidin ta. No, mamasahe ti bagik. Wen alakay. Ala, aglipas ka nga ro din namangan. Tayin to no makaidalay manet ka. Makadigos akmat. Ay kat, aramidik ton deti sa bali nga paggagetak lakay. Ay, na Diyos ko aya, siya akong ti kagagasatan nga asawa. Apo nagmayatin. Apo nagmayatin ti panagmasmasahem. Bakit? Ay na, amok ba't nga ayom lakay. Iso nga aramidik ti amin tapno no marelax ti bagim. Ay, nagkaasataklakit din. Ang imamom lakay. Na-stressak man itayin. Apay mo't bakit? Kat amumon ninanang manen. Sumanaumanen. Nakita nakla itay nga napanak iti balay ni iti tiyanggi ni Maring Lisa. Kat pinagsawan na kamanayin. Binagbagaan na kamanayin. Uwan nga rod, masikuranak launay. Di tamot agap-apa, awan mati parikot ta. No apay nga kanayon nak nga dilawen, gapo kanot kinasadot ko. Kat man ano nga min ibagam keng kuana, nga siyak ti mangayat nga saan ka nga agtrabaho ti unig ti balay, nga numabalbalin, jak kayat nga mabannog ka. Taada ti sa bali nga rod nga kayat ko nga pagbannugam, bakit? Mapainak ba't mangibaga kininanang, iso nga tila ta ibagbagakon, sa bali ti paggagatak. Makaamon di na magets ti kayat ko nga ibaga, kayat ko nga sawin. May mayat siguro no ibagam king kuana, tapno saan nakanton nga sermonan, tapno saan ton nga sumanauking ka nga kunam. Mapainak nga rod lakay. Alangan mo't nga ibaga king kuana nga, ti asawak kat subsubwak nga mangan, uun mo't kidi saan mo nga ibagbagay ti sa bali dayta. Kaya ayok lang amin unay, nga masubsubuan na kamangan. Amumat, di makilak nga awan ti amakin inak. Ulilaak nga dimang. Saan ko nga napadpadasan day nga banag. Uwin lakay. Kahit nasawan ka di, kahit kasla ibilang nak nga kasla inam. Isaan mo na bakit? Kahit ko lang nga mapadasan, dati mapagserbyan, dati masubuan, takay ayok ngamin nga makakitkita no ko, makabibuya iti sabali nga, subsubuan na di asawa na, subsubuan na di anak na. Alawin lakay, ma'am. Naawatan ka.
Ah, apo dita. Dita man bakit? Medyo nasakit dita. Kaputi, dita yung sikat mo? Uun bakit? Taagmalmalamak ang nakatugaw di opisina. Maktangmet ati sikat ko. Alawon ka nila kay. Anya ti kahit pang masahek. Ti ka di dakulap ko, di kiti ramay ko. Wenno dagiti bibig ko. Ay, iso amin abakit. Mabali mo nga aramaten amin. Mm. Alangarod lakay. Ay, umay ka man dito kay. Ah, okay ka diti bagimon? Umanay ka diti nga panang masahik kang kanlakay? Umanayon bakit? Ay na, itayek pa lang nga magargari. Kas bakitam, uming-inga rin ni Junior. Ah, kasti ko nakita bagay. Gaputa sinubuan nakita nga nangan, si kamat iti subwak ita. Uwan alakay, awan ti problema kanyak. Oh, sige. Agdata ka nga ro din lakay. Ta isubom kanyakon, deta kayat mo nga ipasubo kanya. Una bakit? Neta. Oh, ala, subwang ka nga ro din bakit? Uwan lakay. Na yan. Nakagasgas at agpresaw. Ala, sige. Siyak tumanan ti agdalos into nubikat bakit? Siyak tumanan ti aginaw. Siyak tumanan ti aglaba. Siyak, no, balin, siyak kumapit agluton. Po, dito na. Po, bakit? Po, Diyos ko, ay, naggasat akit din. Kaya't mo ka di pa'y lakay. Ustunan bakit? Umanay day jayan. Umay kan. Tugawamon bakit? Kalpasan nga insubom iti nakabaybayag. Sige nga lakay. Ala, umay kan. Amok nga day iti paggagat ang bakit. Naggagat ka nga agkabalyaw. Itirabaw ko. Wen alakay. Tamok nga isumati kay ayom. Kun kay ayo tangadwa ko na. Wen, nagpaiso. Po. The best ka nga talagang asawa, bakit? Iso nga jacket nga babanbandog ka. Alawin lakay. Ang nakababain mambat nga ibagak kininana nga kasto iti paggagatak. Iso nga, saan ta nga agap-apa? Iso nga, awan ti rumbe nga kadanag na nga din nga panawan nagtuwin isinanak. Alangan ba't nga ibagak? Nga, subsubwang ka. Kat subsubuan nakmat. Ay, madi ngagpaiso. Iso nga ro ti problema. Ala, di mo pala panunutin nga ro dahi nga banag. Ituloy ta. Sige. Agkabaliw ka. Bakit? Wala ka eh. Opo, dito na. Opo, talaga nga lumipak-lipak ti kinangato natin. Opo. Lakay. Bakit? Lakay. Nagmayat lakay, nagimas lakay. Ay, wan. Nagimas nga paiso bakit? Deta na. Into no bigat manan bakit? Wan lakay. Iso nga di ka agbambanog bakit? Wan lakay. Mapaanan bakit? Sige lakay. Agidan tangarudan. Nasagang ka man dito yan, pakichismisam, tunyang. Ay, unay ka na anak ko, aya. Ay, sa dino ti ayan ti apo ko. Makiayam ka digiti pada ng ubing nanang, tawan ti klase na itangal daw. Agad. Rason ka di dayta? Nga, umay ka manan makichismis. Apay, awan ka di manan ti aramidem iti balayaw. Nanang aya, sumanoo kay manan. Kasano nga diyak sumanao? Makita ka man dito yan. Ay na, kanayon lain nga kastakan. Di kanto mas daaw no panawan na ka ti asawam no isina na ka ni Lester. Nakaan-anos ti asawam, idinto nga si ka nakasadsadot ka. Sigurado ak nga nakataptapok nakawarwara manan di balayaw. Sigurado ak nga di ka manan naglaba kada naginaw tinanganan yaw.
Nang, nakadado mga ibagbagayon. Kanayon kay, masikuran kayo, kanyak. Idinto nga di pa masikuran ti asawag. Wen ata nakaan-anos ti asawam. Ang di mo laam mo. Ang mga no di na lang ibagbagakin ka. Ti sakit tinakam na. No ti, deta reklamo na. Ang mapunduan tulat ta deta asawam kat mas panawan na kan tulat ta. Ay na, apo Diyos ko. Ay, si kanto, ti agsagaba, si katonyang, kat maamiris mo to dahil giti ibagbagaking ka kanayaw. Awan na pulos ti pagdalanan dagiti sa uking ka. Tawang mo ti makita nga pagbalbaliwam. Ni nanang mo't. Ay, makaperdi kay manan ti aldaw. Inak malaangan alaan ni Lloyd. Saadan, isya kon ti mapan mangkita king kwa. O ituloy mo lata ti ubram ditaw. Makichismis ka lata. Ay, unay kan aya. Sumanauman ni nanang. Agpaiso ka di deta. Imbagam tunya nga ka. Untang, Kaslasaan ka na kapapati. saan mantang? Imbaga ni nanang mo. Un nga rudtang, nagkulit kayo. Imbaga na nga. No bilang laeng tag subliak. Sublia na kisuna kat saan ton nga sumanao. Isumati ko na. Saan na kayo kano nga apaanan? Ken ko na, aramidin nanton dati pagsadsadutan na nga ibagbagayo. Sigurado ka. Uwan ko nakmat kada kayo tatang. Basta ti aramidin nyo, no kaidaan nyo, no abayam ni nanang iji katre, ket raka pa madagos tatang. Dahil takano ti kayat ni nanang. Kastaya. Uwan. Basta, kaya't ni nanang agsinubyanan kayo. Mabain lang siguro nga mangibaga kada kayo. Urayan na siguro nga da kayo ang mismo ti agawid ket makisinubyanan kinkwana. Ay, kaslasaan nga nakapapatid agad ipagbagam si katunyag. Baka mo't no, kung kunam laang day tagaputa kayat mong agsinubyanan kamay tapno sardengan nakamutayin nga bibiyangan. Saan tang? Talagang ninanang mismo't mangayat nga sinubyanan kayo. Baga nang kanyak, tamabain ka nga mangibaga kata kayo. Ay, talaga. Ay, sa bagay. Amin mo't ket di nga tao, ket at dati pagbaliwan na. Nakaamiri siguron ati inayaw. Nga kasapulan nakbat la itibiyag na. No siyak, kabailak ti agbaybay sa, tanaulimag tibiyag kaw. Isuna siguro kat di nakabailan, nga awan iti kahit idana iti rabi Nga awan ti katako na inay na itibiyag. Uwan nga rudtang, mailiw ka no nanang kata kayo. Iso nga no siyak tida kayo, ing kayon, agawid kayon. Taing makisinubyanan kayon kininanang. Ay, malaga raw. Tabarin no, agbalbaliw nga agpaisawn. Kung saan nanton nga aramiden, dagiti, jak talaga kayat. Dagiti kagurak nga aramiden na kanyak ide. Alawin tatang, tulungan kay pakidi nga agimpaken. Mama? Oh, anak. Okay, kanayon na kayo ng ungtan ni Lula. Kanayon na ibagbaga. Nga agsagasagana kanulata. No dumteng to ti aldaw ngagsina kayo, kini Papa. Ay na, unay mo't ni Lola mo, taaping akas na ti bagbaga na king ka. Api ko mga agsina kayo, kini Papa, Mama, kanayon mo't nga nakaragragsak kayo. Saan kayo mo't nga agap-apa? Jak man na mo kini Lola? Jak amo no, anya launay ti pakasikuran na. Kanayon na ibagbaga kanyak, kasadot kayo kano Mama. Kit di kayo kano agururnos, kin nagdaldalos ti balay, di kayo aglablaba. Ngim ko na, ni Papa ti aglablaba Lula, ni Papa ti agdalos, ngim ni Mama ti agluto kunak. Saan matasadot ni Mamang ko kunak? Tag tintinulong dalaeng. Bebe amlatan, saan mo latang ikaskaso di kiti ibagbaga ni Lola mo na anak ko? Kumusta mo di kiti grades mo? Okay laeng, Mama,
nangatod na kiti grades ko with honor sakto manen. Ay, nasayaat no kasta anak ko. Ngim aping ibaga ni Lola nga agsina kayo kay ni Papa. Sigurado ka no launay suna nga dumteng to dayta nga aldaw nga agsina kayo. Saan kami itong agsina kay ni Papa? Kas makita mo't, kanayon kami agtinulong. Win nga rod mama. Kanayon nga naragsak kami. Win nga rod mama. Nasirip ko pa'y ide. Subsubwang nga mga ni Papa. Ha? Win mama. Nakita kidi. Inistoryak nga rod kini Lola ket. Di mamati kanyak. Saan nga mamati ni Lolam? Nga subsubwak ni Papam? Saan nga rod, mama? Baam ta kasaritak to ni Lolam. Madiday ta ngay magbaganak yung kaanak ko. Panunutem nga kanayon. Saan kami itong agsina kini Papam? When mama, jak kayat nga agsina kayo. Kanay kayat ko, kanayon kayo latang agtalinaed nga kas iti araramidin nyo nga nakaragragsak kayo. When anak ko, ne, ang lalukot ne, at danton ading mo, talaga mama? When anak ko, inilaeng rabi nga napaniknikak nga agdadagsenak. Ay! At danton ading ko! Paunay ka mo tinanak ka. Tang? Talaga nga inalilaw na. Apay tang. Kunam nga. Kaya't ninanag mo't makisinubyanan. Apay saan ka di? Saan? Napag ko kinaidda. Tamat maturog, idi mapanak sumangpetak. Di rin nakip ko, ta iso ti kunam. Agit tinungpanak kideng. Anya? Baka mo't no, madidya pa ng rakapyo, tatang. Baka mo't no, adatagtagi inipin na, ti amuna ako, kwa. Saan? Ibaga na mismo kanyak, nga awan ka no, timbagbaga na king ka, nga kaya't at magsinubyanan. Apay nga naramid mo ti kas, jay tunyang. Unay mo't ni nanang, agpakipot pa'y laang. Kaya't kung harod ko matatang, agsinubyanan kayo, tapno no, adati sa bali nga, pakakumikuman ni nanang, tapno da kayo ti asikaswan na, da kayo ti pagsawsawan na, ta saan nga siya, sardingan nakkuman. Anya, kahit mo saway, kaya't mula ang agsinubyanan kami, ta siya ti pagipapasan ti inam. Kas lang amin tinadlaw mi tatang, kastat nadlaw mi ngagkakabsat, sipod idi nagsina kayo, sipod idi awan kan nga pagsawsawan na, da kami mutten ti pangipikpiksaan na ti pungtot na, da kami mutten ti pangipakpakatan at kinasumanaunan tatang. So, iso nga subyanan yung aminin ni nanang. No si katatang na ulimik ti biyag mo, da kami, kaya't mimot ti na ulimik a biyag. Ang saan nga mapasamag dayta, nitultuloy ni nanang tikas di nga raramidin na. Wala gam saan ko a problema daytan. Problema yun daytan na. Unay kimatay, nakaululimik lang ang ti biyag kaun, na mati agtupelamot king ka. Natungpa agpay, nga di na oras. Uray ni nanang kasinyong kit inong tanak gapo iti inaramid ko apan nangan lilaw ko kinitatang nga kayat ni nanang ti magisinobyanan kinkwana. Ngayon minaramid ko laeng meddayjay tatikonak bareng no ipaypay suda, bareng no nagsinobyanan da, baka mat iliw laeng ni nanang kinitatang ko. Iso nga kanayon nga sumanao ket siyak kenda kami nga kakabsat ti pagipapapasan na. Ang imadadamanan ti pungtot ti inak kanya kasinyong tatilat tamat ibagbaga na agsina kamintong agasawa gapu iti kinasadot ko. Nga ori no ibagak nga ada sa bali nga paggagatak saan nga mamati nga iramraman na pa yan ti anak ko nga imulmula na iti panunot ti anak ko nga dumteng to ti aldaw nga panagsinami iti amana nga amok nga ada ti maitid na nga madi iti anak ko. Ada iti psychological effect na.
Akit kasano no itultuloy na daytang ibagbaga na iti anak mi. Madi Kasano ka di, unaan niya ka di ti kasasayatan nga aramidek kasin yung tapno no ti kastakit isardengin ni nanang ti makibibibiyang neti mangsersermon kanyak. Dinto nga awan mo ti problema mi ti asawak. Naragsak kami kini Lester ta aramiden mi met ngagpadpada ti pagrebengan mi. Saan man nga gagangay deti nga aramidek nga adda ti sabali nga paggagatak. Adda ti sabali agagat ko. Ngem panagriknak iso ti mangpatpatibker ti relasyon mi iti asawak. Ta di kami matagap-apa. Nasaya at ti langen-langen mi ken nalailo kami iti tunggal maysa. Ket iti agdama agdadagsenak kasinyong ket maaddaan kaminton iti may kadwa nga bunga ti ayan-ayat mi iti asawak. Kadyak kumakayat nga bayat nga sikog ko ti may kadwa nga anak mi ket agtultuloy ti mading nga uror aramid ni nanang tamangan maestresak ket maapektaran ti agpitpitik iti tiyan ko. Anya ka diti aramidek kasinyong anya ti ibagak kini nanang tapno sardengan nakon. Ipudnok ka di kinkwana, angim nakababain. Nakababain nga ibagak kinkwana nga, ti asawak ti mangayat, nga isu ti agtrabaho, kalpasan nga agapot opisina, ta saan kanumot nga mabannog physically, ta agtugtugaw mo la di opisina, agpirpirma, agkumkomputer. Tati kayat nakit, itultuloy ko latamot deti aramidek kinkwana, nga mangparparagsak unay kinkwana. Saan ka di nga nakababain no ibagak ni nanang ken ori ni tatang nga sa anak agtabtrabaho ta isut ket ti asawak tada sa bali nga paggagatak subsubwak so na nga mangan imas masahek ti bagina ken siyempre parparagsakek pay isuna. Mabainak ngamin nga mangibaga kasinyong rumbeng ka di nga ibain kong ibaga wenno nasken nga ibagak ure no medyo nakababain di ibagak. Wen kasin yung jak kayat nga maamuan ti sabali nga tao nete araramidek nga panang subsubok iti asawak tunggal mangan. Amangan ibagada nga ubing-ubing wenno hanga normal ti panunot ti asawak. Angem awan met ti parikot mi. Hang kami met nga agap-apa awan met ti problema mi. Naragsak kami mat. Iso nga an-ano saklatan ken magustuak maten, nasanayak maten nga subsubok ti asawak. Ta iso ti kayat na ken nasanayak maten kada ti kayat na nga imasmasahek ti bagina ken deti panagpapapas mi ti ragsak ket gagangay laeng met iti agasawa saan kadi. Dahito iti pakabuklan ti pakasarita kasinyong sapay kuma, babae iti balakadyo, ket maikandak iti ideya, no anya ti aramidek, tapno isardengan ni nanang ti kinasuman na una, kinabiyangot na, ken panang sersermon na kanyak, nang runa ita, taagdadagsen akon. Agyaman naklaunay kasinyong, ti anos mo nga nang ibasa, dati nga pakasaritaak, ket yunak meten ti agyaman kanig iti makaitin ti balakad, sabi kumakit na kaibatit adal, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, deti nga pakasaritaak kadagiti padak nga dimngay ken nagbuya. More power to your program, Kasin, and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Tonyang iti Ilocos Norte.